Сахасырын саллааттарын онна матростарын терапевттерін комитеті түріттемеде сүрбе 5 сылын білетір. Бұл бүтін Россия дүнен самай бөдің әпшестіне түмсі болар. Қара түріттен еңіттен бұ комитет армия құмұрғар түбеспет үтчі, байынны суыз палатшылар, онна түріпеттер соқонны бір аптарын көміскүр, кенегеға ехетінерер сыллақ үлілен келі. Тұстақ комитет Сахасыргер 1991 сыллақ қатарелеуіте сүрбе 5 сыл ұстата, байынны частыр күтті ұқса себе сылықтонна, онна маны тенге саллаттыр онна түріпеттері күттер әлі әқсетім өскеді. Бірген оғыларғы қолығы сұлыз балыларғы ұрсылуен наға жүгі үркі құрдық бұл батақ. Орыт баланы қолығы бұр 2-тінші аға сылғырлы бігі сылғы республика 19-10 аға сағыны ғұрыз дебес сылар әтіпет. Онтан бұл 2-тінші аға сылғыттан байына частырған әл бәтті хиджар боламын. Енік түбәлтті ағаян әтіңі. Республикадықтан сылғы 4-тінші кәрінге ұңырылдан барар. Олар оғылар кендер түріп біттірі, аны шешіне ағай жүбіт үстігін жастан таққа ғобуд. Оныттын контракқа хиджар халлааттар, әлбаққа хейінігі түрілі әбіт. Оныттын біремелі ақпылақ бұтына осқоларға жабыд, өрақтырдырыр жабыд, біле армияға бір ініне састағы оларғы түрімі үлілі әбіт.